Okay, so good morning. Today is going to be the last lesson for habit 6. นั่นคือមេរៀនចុងក្រោយនៃទម្លាប់ទី6របស់យើង Very fast, huh? So what have you learned? What is synergy? Can you all still remember? យើងរៀនបានលឿនមែនតើអញ្ចឹងតើមេរៀនហ្នឹងគេរៀនពីសាមគ្គីហ្នឹងមិនវិញហ្មងមានន័យថាយ៉ាងម៉េចសាមគ្គី រួមហើយយើងស្ដាប់អត់បងស្ដាប់ដោយអីគេ synergy is we work together and we use empathic listening to synergy. To synergy. To try to find the third option. What is the third option? អញ្ចឹងមួយទៀតគឺគេរកជំរើសទី3ថាតើជំរើសទី3ហ្នឹងអីគេបងជំរើសទី3មានន័យថាខ្ញុំគិតផ្សេងបងឯងគិតផ្សេងអញ្ចឹងយកដាក់ចូលគ្នាចាញ់អាមួយទៀត1 + 1 ស្មើប៉ុន្មានអញ្ចឹងគេប្រើអីគេអាហ្នឹង Remember the husband and wife story, they want to go holiday, then they call like disagreement. ដូចមានប្តីប្រពន្ធ2នាក់ដែលគាត់ចង់ទៅឈប់សម្រាកនៅកន្លែងផ្សេងហើយប្រពន្ធចង់ទៅលេងម្ដាយគាត់មានគំនិតផ្ទុយគ្នាអញ្ចឹងណាតើគេប្រើអីគេអាហ្នឹងដើម្បីសាមគ្គីគ្នាបាន ហ្នឹងហើយការស្ដាប់ចិត្តស្មោះការយល់ចិត្តនេះទៀតគេប្រើភាពខុសគ្នាមិនដឹងទេអាកំណត់ខុសគ្នាហ្នឹងគាត់យកមកបង្កើតជាកំណត់អីផ្សេងមកទៀត This one like we use our different mind thinking put together and then we can create another option. Yeah, but the objective of the third option is what? Côបំណងនៃជំរើសទី3ហ្នឹងគាត់ថាគេធ្វើអាហ្នឹងដើម្បីអីគោលបំណងគេគាត់បានអីគេ Right, objective is to understand each another. Okay. The word here is win-win. Okay. Oh. Win-win. Yeah. I think you understand. It's the same thing, but a different way to explain. Okay. Yeah. Okay, so just now you mentioned one thing. Yeah. So just now you say difference, which is what we are going to talk about today. Valuing each other's difference. Mình nói tha vậy đây dương dây mấyភាពkhóc nia là dương đặt cho nia cho một cái bạn ấy mùi nó còn đặt bao nhiêu nó cứ dương đừng riêng là vừa lời nè dương đừng riêng là bao tầm lạiភាពkhóc nia nè. So everyone is different in many ways. Our physical, our how we think, how we feel, and our physical, yeah, all different ways of difference. Hello, sister. Yeah, can hear me? Can. Yeah. ចឹងមនុស្សទាំងឡាយគឺគាត់តែងតែមានភាពខុសគ្នាទាំងផ្លូវចិត្តផ្លូវអារម្មណ៍ផ្លូវកាយផងដែរ So we also see the world differently with
everyone got different perspective, like old lady, young woman, remember? ហើយយើងមានទស្សនៈចំពោះពិភពលោកផ្សេងគ្នាដែរយើងមើលឃើញទៅឃើញផ្សេងគ្នា So but most people don't bother to understand each other's difference. តែមនុស្សភាគច្រើនគឺគាត់អត់ព្យាយាមក្នុងការយល់ពីភាពខុសគ្នារបស់មនុស្សផ្សេងទៀតទេគាត់យកតែអារម្មណ៍ខ្លួនឯងមកដាក់ក្នុងចិត្តរបស់គាត់ Everyone have their own experience and they think that they know it, they know everything and they think they are right. សារតែពួកគាត់ធ្លាប់មានបទពិសោធន៍លើរឿងហ្នឹងចឹងហើយនៅពេលដែលគេជួបរឿងហ្នឹងដែរគាត់អត់បានស្ដាប់គេក៏បានយល់ពីគេគាត់គិតឃើញរឿងហ្នឹងតាមខ្លួនគាត់គំនិតរបស់គាត់តែម្ដង So most of the time we are thinking like, why should I bother with other people's perspective? I see the world as it is. Everyone is looking at the smaller picture, but I can see the bigger and full picture. You know, that's why they call me the supervisor. I have supervision. You know, people think like that. មនុស្សភាគច្រើនគឺគាត់តែងតែគិតថាហេតុអីបានជាខ្ញុំទៅខ្វល់ពីការយល់ឃើញរបស់អ្នកដទៃវិញបើខ្ញុំហ្នឹងខ្ញុំមើលឃើញពិភពលោកតាមខ្លួនរបស់ខ្ញុំចង់មើលឃើញវាជាមិនក៏បានដែរហើយអ្នករាល់គ្នាមើលឃើញពិភពរូបភាពតូចប៉ុន្តែខ្ញុំអាចមើលឃើញធំជាងពួកគេទៀតនឹងពេញលេញជាងជាមូលហេតុដែរពួកគេហៅខ្ញុំថាប្រធានខ្ញុំមានចក្ខុវិស័យខ្ពស់អញ្ចឹងមានថាមនុស្សម្នាក់ហ្នឹងគឺគាត់គិតថាខ្លួនឯងហ្នឹងល្អជាងគេរហូត And this doesn't only apply to supervisor. It can, because we are adult. Anyone is younger than us or the position lower than us, we will think like that. ពីព្រោះថារឿងនេះវាកើតឡើងចំពោះជាប្រធានគេមានថាជាប្រធានគិតថាគេហ្នឹងទូនីតិក្រោមយើងគិតថាគេអាយុក្មេងជាងយើងគាត់តែងតែមាននៅអំនួតបែបនេះដើម្បីនិយាយមក But if everyone think this way, we will be limited by our own conditioning and never become effective. អញ្ចឹងបើសិនបើអ្នករកគ្នាគិតតែបែបហ្នឹងរហូតប្រធានក៏ដោយអ្នកណាក៏ដោយអញ្ចឹងពួកគេកំពុងតែបិទផ្លូវខ្លួនឯងហើយនឹងជាមិនអាចខ្លាយទៅជាមនុស្សដែលមានប្រសិទ្ធភាពបានទេ Conditioning here means like your own past experience, what you already know. You are only stuck with what you already know and you don't explore what more possibility, what you don't know, what you can learn. បិទផ្លូវមានន័យថាគឺយើងលក្ខណៈថាចូលដល់យើងព្យាយាមនៅក្នុងការយល់តែពីខ្លួនឯងយើងអត់បានបើកគំនិតរបស់យើងដើម្បីទទួលយកពីអ្នកដទៃអញ្ចឹងណា Understand so far? យល់អត់យល់អត់ understand. So the person who is truly effective and humble is someone who can recognize their own limitation. អញ្ចឹងមានតែមនុស្សដែលគាត់មានប្រសិទ្ធភាពដែលគាត់មនុស្សដែលគាត់មានប្រសិទ្ធភាពពិតប្រាកដគឺគាត់ចេះឲ្យលំទោនណាស់ហើយគាត់ក៏ទទួលស្គាល់សមត្ថភាពរបស់ខ្លួនឯងដែរគាត់មិនគិតថាខ្លួនឯងខ្លាំងដែរ There are also people who appreciate the resources available through interaction with people using their heart, open heart and their mind of other people. ហើយពួកគេក៏រៀននៅស្កប់ចិត្តនៅអ្វីដែលគេមាននៅក្នុងដៃហើយស្របដែលមានស្រាប់នៅក្នុងដៃរបស់គេនឹងតាមរយៈការយល់ពីចិត្តនិងគំនិតរបស់មនុស្សដទៃមានតែគាត់ចេះយល់ចិត្តគេគាត់រីករាយនៅអ្វីដែលខ្លួនឯងមានមនុស្សបែបហ្នឹង This means that if you find someone who can talk with you with open heart and open mind, this is a very useful resource because you can learn and understand from them. Hello? You can hear me? Yeah. Yeah. One more time. Yeah. So this sentence, if you can find someone who can talk to you with open heart and open mind, they are actually very useful resources. They can help you to understand things and learn.
chẳng bà sân bà dương chuột mùi manu của Việt na manu na đại quạt miên chỉ là cái nặng bao chất bao cầm nđất làm bay này gì thì mua dương làm bay rút ria thì mua dương nông dương nâng hói đài thích rớt bán quạt chỉ thôn thiên mua đẹp dương không ca And kia tụi mình tầm máu riêng việc này tụi mình tầm máu hay dương đo sai ban hàng mục này bàn lò thì and there are also people who value the differences because this difference will add on to their knowledge and understanding of the reality, the bigger picture. hay bà sân chỉ quạt ai có đo tầm lại lớp hiệp khó khăn hỏi quạt đăng tháp hiệp khó khăn nó vì ai nom chấm này đăng mình chui của quạt vô bị cạp tiết anh căn tờ lò thì này. And it is possible for two persons to disagree and both be correct, like the old woman, young lady example. Chắc chứ vì ai từ rút đây nếu bữa nào đã quạt pin nè nó mình vô sọc như tái trời riêng luôn chẳng hạn. And it's like we see exactly the same thing, but we interpret them differently due to our own experience and perception. Cứ cô dương khai khi dương mơ khơi vật thổ tại mũi tại dương son thì than vật thổ nú xây cái gì từ tam bát vì sao nên ca vô khơi bao dương này. Tôi rút stray mây nhân stray mây stray cha hả để không bị đại mê riêng bao dương. So unless we are ready to accept this difference in our perception and trust and believe that both can be correct, if we don't do this, we cannot improve from the existing solution, the situation which started the problem in the first place. Nhưng mà sân bà dương mình đo tầm lại ở phía khó niên này ca vô khơi từ bỏ dưới nên từ tua ca bất thà ca mơ khơi chẳng pi cứ trầm trớ nú dương nâng ngớp tranh pi còn lại chập đam này bà nhà mình ai ngớp tranh pi còn lại chập đam này bà nhà lời. So if everybody has the same view, we will only agree with each other and we will not learn anything new. Trong bà sân thì dương nơi ta mình tu do cầm đất nhẹ đầu tây họ dương ta mình vô sọc ni họ do ta cầm đất luôn anh tới nếu cứ dương nâng ai chỉ riêng vì kia ta bên ta máu bán này. So when we face with differences, we must be open and think like, oh good, you see it differently from me, so help me to see what you are seeing. Trong ngày khởi tới bờ sân chỉ dương chuột cho mùi nâng khiếp tay kia hay nâng khiếp tôi kia bao giờ dừng dành chết kia dành chó cứ dương cua tay bác chất từ hay dừng dậy thà lõ nè tại nên ai cho tôi sẽ nạp tay tiết mà lược lại của ai chui ở nhóm vô vì tôi sẽ nạp là bọn nẹ can tài khlang dừng vô vì cái can tài khlang á phải nâng á. Understand? Any questions so far? I understand and don't have to say. Okay, so now here is a short story. Let me make it bigger lah. Okay, so once upon a time, all the animals decided to start a school so they can catch up with the world. Chẳng hạn đây chia sạch riêng muối đại tu chỉ ho sầm đẹp dướng cứ capi pringi nó cứ miền sạch xem đại quạt trong một cái salad riêng là bay bị cho một cái môn bị phục lục mày bao giờ này. So in this animal school, they develop a curriculum that consists of running, climbing, swimming, and flying. Ok, sắp tầng ở nắng ban ăn vô tam ca việc hiện sự cả một hiệp mũi đài ru miên cà rốt
ការឡើងដើមឈើការហាលទឹកនិងការហោះហើរជាដើម So to make it fair for the student and easy for the teacher to teach, all the animals must take all the subject fair. All the animals must take all the subject. ដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការគ្រប់គ្រងសត្វទាំងអស់គឺសត្វទាំងអស់ហ្នឹងគឺត្រូវរៀនគ្រប់មុខវិជ្ជាទាំងអស់ដូចគ្នា So the duck was very good at swimming, even better than the teacher. But when it comes to flying, he was okay only. ហើយសត្វទាក្នុងនោះមានសត្វទាយើងដឹងហើយគាត់ប្រកាសហាលទឹកប្រកាសជាងគ្រូបង្រៀនទៅទៀតហើយពួកគាត់ទាហ្នឹងបានទទួលបន្ទុកខ្ពស់សម្រាប់មុខវិជ្ជាតែវាអន់ខ្លាំងណាស់សម្រាប់វិញ្ញាសារត់អញ្ចឹង And then when it comes to running, the duck cannot run. He was very poor. He has to stay back after school and stop swimming to practice running. Oh, can you hear me? សម្រាប់សត្វទាគឺគាត់រត់អត់បានល្អទេអញ្ចឹងវាត្រូវរត់ហាត់រហូតហាត់រត់ឲ្យខ្លាំងជាងការហាលទឹកការអីទាំងអស់ And he ran until his the web feet was broken, and in the end he cannot run well and cannot swim well also. គាត់រៀនរត់នឹងរហូតដល់គាត់នឹងស្បែកជើងរបស់គាត់នឹងគឺរហែកណាដោយសារតែរហែកហ្នឹងហើយគឺទានឹងសូម្បីតែហាលទឹកក៏បានបន្ទុកអត់ល្អដែរវាជំនាញខាងហាលទឹកប៉ុន្តែដោយសារជើងរបស់វារបួសហាលអត់បានល្អទេ Then the rabbit the rabbit started at the top of the class in running. The rabbit can run very fast, but he has to take so much tuition in swimming and he become depressed. ចឹងសត្វទន្សាយចាប់ដើមភ្លាមក៏ទទួលបានបន្ទុកខ្ពស់ជាងគេក្នុងមុខវិជ្ជារត់ប៉ុន្តែវាត្រូវតែរៀនក្នុងការគេហាលទឹកឲ្យបានច្រើនហើយនៅពេលដែលវារៀនហាលទឹកទៅធ្វើឲ្យវានឹងមានជំងឺតានតឹងក្នុងអារម្មណ៍របស់វា Then you understand so far or not? The animal school. យល់សាច់រឿងហ្នឹងទៅបងអារឿងសត្វមិញហ្នឹង So this is a school formed by the animals. And everybody must take the same subject, like flying, climbing, swimming, running. Every animal must take. និយាយរឿងសត្វទាំងឡាយហ្នឹងគឺវាចង់បើកសាលាមួយដើម្បីបរៀនជំនាញច្រើនមុខមានរត់មានហាលទឹកមានហោះមានអីចឹងទៅប៉ុន្តែសត្វទាំងឡាយគឺវាមានជំនាញតខ្លួនរបស់វាផ្សេងឧទាហរណ៍សត្វទាអញ្ចឹងវាធ្លាប់តែនៅហាលក្នុងទឹកទេបើហាលទឹកវាលឿនជាងគេហើយប៉ុន្តែបើឲ្យវារត់ចាញ់គេវិញអញ្ចឹងគេឲ្យសត្វទាទៅរៀនរត់ឲ្យបានច្រើនដល់ធ្វើរត់ទៅវាជើងរបស់វានឹងលហែកវាមានរបួសសូម្បីតែហាលទឹកក៏ចាញ់គេដែរហើយដល់ពេលមួយទៀតទន្សាយវារត់លឿនណាស់ប៉ុន្តែឲ្យវាទៅរៀនហាលទឹករហូតព្រោះឲ្យវាអត់ចេះហាលទឹកទេទន្សាយហ្នឹងឲ្យរៀនហាលទឹកយូរទៅកើតជំងឺគេ depress កើតជំងឺនេះហ្នឹងវាតានតឹងក្នុងអារម្មណ៍របស់វាពិបាករៀនណាស្មានហ្នឹង Okay. Then the squirrel, squirrel, they very good at climbing.
So their climbing class very good, but when it comes to flying, the teacher expect him to fly from the ground, but he cannot. He can only fly from tree to come down. សត្វកប្រុកហ្នឹងគឺវាប្រកែខាងឡើងដើមឈើលេខ1ប៉ុន្តែវាខឹងសម្បាសម្រាប់មុខវិជ្ជាវាខឹងសម្បាប៉ុន្តែវាខឹងសម្រាប់មុខវិជ្ជាផ្សេងទៀតពីព្រោះថាគ្រូបរិញ្ញាហ្នឹងទាមទារឲ្យវាហ្នឹងត្រូវរៀនហើមិនហើយណាហើពីដីទៅលើមេឃប៉ុន្តែវាចេះតែលោតពីចុងឈើមកនៅដីវិញទេវាអត់ចេះហើទៅដល់លើទេសត្វកប្រុកហ្នឹង Then the eagle was a problem child. He has to punish almost every day. He can climb tree, but he used his own methods. ហើយសត្វឥន្ទ្រីវិញគឺជាសិស្សកំហុសហើយត្រូវដាក់វិន័យឲ្យធ្ងន់ធ្ងរជាងគេនៅក្នុងថ្នាក់ឡើងដើមឈើដោយសារអីវាចេះហើអញ្ចឹងវាអត់នៅឡើងតាមប្រើជើងដូចកប្រុកឯងវាប្រើស្លាបហោះទៅលើគេទៅលើបានលឿនអញ្ចឹងប្រើវិធីសាស្ត្រខ្លួនឯងហ្នឹងវាមិនព្រមធ្វើតាមលក្ខខណ្ឌរបស់គ្រូបរិញ្ញារបស់វាទេ Then lastly, the dog never go to school because the school don't want to teach about digging. បន្ទាប់មកទៀតសត្វឆ្កែហ្នឹងគឺអត់បានចូលរៀនទេពីព្រោះថាសាលាហ្នឹងអត់បានបញ្ចូលមុខវិជ្ជាជីកដីឲ្យវាអញ្ចឹងវាអត់ទៅរៀនទេ So the dogs go and start their own private school and was very popular with the rats and the fox. ហើយអញ្ចឹងហើយបានជាសត្វឆ្កែហ្នឹងវាទៅបើកសាលាខ្លួនឯងវិញហើយសាលាហ្នឹងគឺសាលាបរិញ្ញាជីកដីបរិញ្ញាកាយដីហ្នឹងហើយបរិញ្ញាកាយដីហ្នឹងមានសត្វកណ្ដុរនិងសត្វកាជ្រូងទៅរៀនជាច្រើន So what do you understand from this story? You understand the story first or not? ហើយយើងយល់ពីសាច់រឿងហ្នឹងអត់ understand the stories Yeah, so what is the story trying to tell us? តើសាច់រឿងហ្នឹងគង់មកប្រាប់យើងពីអីគេ Like Sister Sinat say, the story telling us about learn new thing. No, not really. Not really. តែគេទៀតរមានណាដឹងថារឿងប្រាប់ពីអី habit. No, okay, so why did the duck so good at swimming but the rabbit cannot swim? អញ្ចឹងសួរថាមូលហេតុអីបានជាសត្វទាវាចេះហើរទឹកហើយសត្វទន្សាយអត់ចេះហើរនេះក៏ខុសគ្នាហើយគាត់ធម្មជាតិរបស់គាត់ដែរ This one happen from their natural their skill. So then going to tuition, the rabbit go tuition will help or not to help him to swim or not? តើពេលដែលទន្សាយទៅរៀនហើរទឹកហ្នឹងជួយវាបានអត់គឺឲ្យចេះហើរទឹកបានអត់ Can but very difficult. Yeah. Then the squirrel cannot fly, right? So he is not the teacher say he's no good. Is that correct or wrong? អញ្ចឹងយើងមើលសត្វកប្រុកវាអត់ចេះហើរទេ
តែគ្រូនឹងឲ្យវាហើទៅដល់លើមេទៅដល់លើចុងឈើហើយគ្រូធ្វើតែឃើញកប្រុកហើអត់រួចថាកប្រុកនឹងអន់តើត្រូវឬមិនអត់ wrong sir Yeah. So this is going back to what we say just now. We need to value the difference, huh? Value the differences. ហ្នឹងវាត្រូវជាមួយមេរៀនដែលយើងបានរៀនហ្នឹងហើយមានន័យថាឲ្យយើងផ្ដល់តម្លៃនៅភាពខុសគ្នារៀងខ្លួនរបស់យើងហើយយើងចេះផ្ដល់តម្លៃ So a person is truly effective and humble when they recognize their own limitation. You must know what you can do and you cannot do. ហើយមនុស្សដែលគាត់ពិតជាមានប្រសិទ្ធភាពហើយគាត់ល្អមែនគឺគាត់តែងតែមានការអោនលំទោនហើយនឹងទទួលស្គាល់ពីសមត្ថភាពរបស់ខ្លួនឯង Understand or not the story? ខ្ញុំយល់ទេរឿងហ្នឹង Yes understand. Okay, so what is the story trying to tell us? Tell us about value different. How to value properly. Yes. So you like the school, they force them to learn everything, but not everything can be learned, due to differences. Differences can be the mind, the emotion, the physical body. អញ្ចឹងទោះបីជាសាលាវាក៏រៀនគ្រប់ម៉ូដគ្រប់ម៉ាកគ្រប់វិធីគ្រប់ជំនាញក៏ដោយប៉ុន្តែពេលខ្លះมันប្រកាសថាយើងអាចរៀនបានទេឧទាហរណ៍ទៅសាច់កប្រុកវាអត់មានស្លាបផងឲ្យគ្នាទៅរៀនហោះអាម៉េចតើតពាក់ស្លាបអញ្ចឹងហ៎វាស្រ័យទៅលើអារម្មណ៍រាងកាយរបស់យើងកត្តាផ្លូវចិត្តរបស់យើងដែរបើយើងទៅរៀនកើតអីក៏ដោយ So understand that everyone is different, then we can learn from each other, correct? បាទអញ្ចឹងយើងត្រូវយល់ថាមនុស្សទាំងឡាយគឺខុសគ្នាការយល់ឃើញអញ្ចឹងយើងអាចរៀនពីគ្នាបានមិនអញ្ចឹងហី Understand or not? យល់អត់ Yeah understand. Okay, so everything is related to everything. Okay, everything is interrelated one. It's all linked together one. បាទអញ្ចឹងគឺអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងតែងតែមាននៅការតាក់ទងគ្នាជានិច្ចទំនាក់ទំនងគ្នា And when we talk about synergy, we mentioned that synergy is the sum of the part is bigger than the whole thing. So 1 + 1 is more than 2. គឺជាអ្វីដែលយើងបានរៀនសាមគ្គីពីដំបូងអញ្ចឹងគឺមានន័យថាសាមគ្គីគឺអ្វីដែលជាការបូកសរុបបញ្ចូលគ្នាពីអីមួយហើយបានលទ្ធផលច្រើនជាងការរំពឹងទុកន័យថា1 + 1វាអាចស្មើច្រើនជាង2 This also applies to the 7 habit. So the real power of the 7 habit is not the individual habit, but when you use all the habit together. អញ្ចឹងការទាំងអស់ហ្នឹងគឺវាចូលទៅក្នុងទម្លាប់របស់យើងវារៀនទម្លាប់របស់យើងហ្នឹងឯងអញ្ចឹងគេថាទម្លាប់អតិពលពិតប្រាកដនៃសភៅទម្លាប់7យ៉ាងហ្នឹងមិនមែនស្ថិតនៅលើទម្លាប់ណាមួយឲ្យបានខ្លាំងទេយើងធ្វើតែទម្លាប់ណាមួយឲ្យប្រកបទេគឺស្ថិតនៅលើការប្រើប្រាស់ទម្លាប់ទាំងអស់ដាក់បញ្ចូលគ្នាដើម្បីឲ្យយើងមានប្រសិទ្ធភាពបាន And this also apply to human, right? We have been talking about like working together. So when working together, the more sincere and genuine and involved everyone is, the more efficient you can understand the person and the more efficient you can solve the problem. អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងមេរៀនសាមគ្គីហ្នឹងក៏ដាក់ចូលជាមួយនឹងកិច្ចការរបស់យើងរាល់ថ្ងៃដែលយើងធ្វើការងារជាក្រុមនៅពេលដែលយើងសហការគ្នាស្មោះត្រង់ហើយយើងចូលរួមពីអ្នកទាំងអស់គ្នាណាមានការចូលរួមដៃគ្នាអញ្ចឹងទៅធ្វើឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពហើយយើងនឹងកាន់តែយល់ពីចិត្តគ្នាកាន់តែខ្លាំងហើយដោះស្រាយបញ្ហាបានយ៉ាងងាយតែម្ដង So when everyone is open, creativity can flow. អញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាបើកចិត្តដើម្បីទទួលយកគំនិតផ្សេងពីអ្នកផ្សេងទៀតធ្វើឲ្យភាពច្នៃប្រឌិតហ្នឹងវាកើតមានឡើង Any question? មានសំណួរដែរបងមិនឡើងហ្នឹង Don't have. Do you all still remember what is a circle of influence or not?
ตั้งใจนัดออกนี้จองจำปีรวมวงในบำนักสายออกไปเรียนบอยืนมุนในจำออกวงบำนักสายนี่รวมวงในบำนักสายนี่นั่งรวมวงในปัญหาวงปัญหาไม่ทำไว้ได้ยืนอาจจะตรงป่าวงบำนักสายนี่เป็นปัญหาได้ยืนอาจสายป่า remember sister Yeah, so you okay, so other people's perspective, other people perspective paradigm, is it inside or outside of your circle of influence? Can you change other people thinking or not? សួរថាតើការយល់ឃើញរបស់អ្នកដតីការគិតរបស់អ្នកដតីវាស្ថិតនៅក្នុងរង្វង់នៃដំណោះស្រាយដែលយើងអាចគ្រប់គ្រងបានឬមួយក៏រង្វង់នៃបញ្ហាដែលយើងមិនអាចគ្រប់គ្រងបានរង្វង់នៃបញ្ហាមិនចឹងហ៎ we cannot control the soul outside. Yeah, correct. So you cannot control the paradigm of other people, but there is still the synergy within your own circle of influence. There are still things that you can do. ចឹងយើងដឹងថាវាមិនអាចគ្រប់គ្រងការគិតរបស់អ្នកដតីទេប៉ុន្តែទោះបីជាមិនអាចគ្រប់គ្រងគំនិតអ្នកដតីក៏ដោយក៏សាមគ្គីភាពស្ថិតនៅរង្វង់នៃដំណោះស្រាយរបស់យើងជានិច្ចមានន័យថាយើងអាចគ្រប់គ្រងសាមគ្គីបាន So example, you can respect both your logic and creative side. ចឹងគឺយើងឧទាហរណ៍ដូចជាយើងអាចគោរពលើផ្នែកទាំងពីរនៃផ្នែកវិភាគមួយហើយនិងផ្នែកច្នៃប្រឌិតមានន័យថាផ្នែកគូក្បាលរបស់យើងសងខាង Value the differences between them to create the third option. គឺយើងឲ្យតម្លៃទៅលើគូក្បាលយើងទាំងសងខាងហ្នឹងដើម្បីឲ្យគាត់អាចធ្វើការជាមួយគ្នាឲ្យគូក្បាលធ្វើការមួយគ្នាដើម្បីបង្កើតជាគំនិតច្នៃប្រឌិតអីមួយឬក៏ជំរើសទី3ហ្នឹងឯង And you can don't take insult personally because just people think differently from you. Yeah, it doesn't mean it's right or wrong. So you don't take insult personally. You just see things different from you. មិនចាំបាច់គិតថាគំនិតយើងខុសឬមួយក៏បន្ទោសខ្លួនឯងទេព្រោះអីគេយល់ឃើញខ្លួនគេអាចត្រូវដែរហើយយើងយល់ឃើញខ្លួនយើងក៏អាចត្រូវដែរយើងមិនប្រកាសថាខ្លួនឯងខុសទេអញ្ចឹងមិនចាំបាច់បន្ទោសខ្លួនឯងទេ Avoid negative energy by looking for good in other and use that good. យើងលះបង់ធម៌ពលអវិជ្ជមានដែលយើងគិតថាយើងខុសយើងគិតថាគេខុសអញ្ចឹងចេញមកហើយយើងអាចរកមួយចំណុចល្អរបស់អ្នកដទៃហើយយើងយកអាចំណុចល្អរបស់គេហ្នឹងយកមកអនុវត្តចំពោះខ្លួនឯងឬក៏រៀនចំពោះខ្លួនឯងដែរទេ You understand this one or not? What is avoid negative looking for goods in other and use that good? You understand this part or not? ឃ្លាហ្នឹងបងឯងនេះដែរចាក់យល់អត់ឲ្យលះបង់គំនិតអវិជ្ជមានយើងចោលហើយយើងចាប់ផ្ដើមមើលចំណុចល្អរបស់អ្នកដទៃរៀនតាមគេ It's not like we learn from good we learn good thing from other meaning yes, also like example like just now the animal story, like you look at the rabbit, you don't look at why the rabbit so stupid you cannot swim, but you look at the rabbit can run very fast, you know, and yeah, use that. Yeah. យើងឧទាហរណ៍មួយថាសត្វទន្សាយចុះសត្វទន្សាយភាពអវិជ្ជមានរបស់វាគឺអត់អាចហៅទឹកហើយភាពវិជ្ជមានរបស់វាគឺរត់លឿនខ្លាំងអញ្ចឹងសួរថាតើយើងចាំបាច់ទៅមើលវាអត់អាចហៅទឹកអីចំណុចមិនល្អរបស់វាទៅមើលអីយើងមិនមើលចំណុចល្អរបស់វាខ្លះអញ្ចឹងហ្នឹងគឺមានន័យថាអញ្ចឹង Understand? Yeah. And lastly is use other people paradigm to improve your own point of view and enlarge your perspective. អញ្ចឹងគឺយើងអាចប្រើផ្នត់គំនិតរបស់អ្នកដទៃក៏ដោយដើម្បីអភិវឌ្ឍការយល់ឃើញរបស់យើងដែរហើយពង្រីកគំនិតប្រាជ្ញារបស់យើងឲ្យកាន់តែធំ So this can be like trying to understand why the rabbit can run so well, why the rabbit cannot swim, and
try to improve your knowledge, widen your perspective. នេះមានន័យថាយើងមើលសត្វទន្សាយហេតុអីបានជាសត្វទន្សាយអាចរត់បានលឿនហើយតែសត្វទាហេតុអីបានសត្វទាហើរបានខ្លាំងអញ្ចឹងទៅយើងអាចយកចំណុចខ្លាំងរបស់គេហ្នឹងដើម្បីយកមកដាក់ក្នុងខ្លួនឯងដើម្បីយើងអភិវឌ្ឍខ្លួន So all these things is inside your circle of influence. This is all the things that you can do when you meet with a difference in perspective. អញ្ចឹងអាការលះបង់ភាពអវិជ្ជមានក៏ដោយការប្រើប្រាស់គំនិតអ្នកដទៃដើម្បីមករៀនសូត្រខ្លួនឯងក៏ដោយវាសុទ្ធតែស្ថិតនៅក្នុងរង្វង់នៃដំណោះស្រាយរបស់យើងចំណុចណាអាហ្នឹងតែយើងអាចសាមគ្គីគ្នាបានព្រោះតែយើងប្រើវា Any question? cóមានសំណួរអត់ចំណុចឡើងហ្នឹង No question. Okay. So when we talk about circle of influence, what you can control, we still need courage. We talked about this before. We need courage. កាលណាដែលយើងនិយាយពីរង្វង់នៃដំណោះស្រាយបើយើងចង់គ្រប់គ្រងវាបានគឺយើងត្រូវប្រើសេចក្តីក្លាហានរបស់យើង We need the courage to be open to express your own idea, your feeling, your experience in a way that also encourage other people to be open also. យើងត្រូវប្រើសេចក្តីក្លាហានរបស់យើងនឹងដើម្បីបើកចំហចិត្តរបស់យើងដើម្បីក្នុងទំនាក់ទំនងរបស់យើងហ្នឹងបង្ហាញគំនិតរបស់យើងបង្ហាញពីអារម្មណ៍របស់យើងបទពិសោធន៍របស់ខ្លួនយើងនិងលើកយកសេចក្តីក្លាហានរបស់អ្នកដទៃហ្នឹងដើម្បីឲ្យអ្នកដទៃហ្នឹងអាចបើកចិត្តដូចយើងដែរយើងធ្វើគំរូដល់គេគេអាចធ្វើតាមយើងដែរព្រោះតែយើងបើកចិត្ត And when somebody disagree with you, you also must have courage, the courage to try and understand, because you may be wrong, you know, you must have the courage to try to understand. នៅពេលដែលណាម្នាក់ដែលមិនយល់ស្របមួយយើងក៏មានគំនិតផ្ទុយពីយើងហ្នឹងគឺត្រូវផ្ដល់តម្លៃលើការគិតរបស់គេដែរព្រោះគេអាចត្រូវដែរ And when you can only see two option solution to the problem, maybe a yes or no, win or lose, try to look for the synergistic third option, the win-win one. នៅពេលដែលយើងមើលឃើញជំរឿនពីរមានន័យថាជំរឿនខ្លួនឯងការគិតរបស់យើងហើយនឹងជំរឿនរបស់គេការគិតផ្ទុយពីយើងរបស់គេហើយយើងអាចប្រើអាពីរហ្នឹងដើម្បីដាក់បញ្ចូលគ្នាបង្កើតជាជំរឿនទី3មួយទៀតបង្កើតជាអីដែលថ្មីមកណា So you also need the courage to believe that there is such a third option out there. There is a better solution for both you and me when trying to solve a problem. បាទយើងត្រូវតែជឿថាការណាដែលយើងប្រើចំណុចខ្លាំងរបស់គេដល់ការយល់ឃើញរបស់គេហើយនឹងការយល់ឃើញរបស់យើងដាក់បញ្ចូលគ្នាគឺយើងជឿថាវាអាចបង្កើតអីបានថ្មីមួយសម្រាប់ដោះស្រាយបញ្ហាមួយហ្នឹង And that is the end of habit 6 synergy. ហើយទីនេះហើយដែលជាទីបញ្ចប់នៃទម្លាប់ទី6របស់យើងនឹងឲ្យយើងយល់ចឹង Any question, understand or not? ចឹងតើយើងមានសំណួរអត់ហើយតើយើងយល់ពីទម្លាប់ទី6នឹងអត់ យល់ចឹងណាព្រោះឲ្យយើងអាសាមគ្គីយើងប្រើរាល់ថ្ងៃហ្មងយើងអីថាមិនយល់ចឹងណា Have you all tried using synergy in daily life or not? តើយើងធ្លាប់ព្យាយាមប្រើអាសាមគ្គីនេះក្នុងជីវិតរបស់យើងប្រើតាំងពីមុនរៀនទៀតតាំងមិនចឹងហ្មងណាព្រោះយើងwe use sin before we learning also we don't better feel how to be real synergies. So what is the most difficult thing about practicing synergy? តែយើងយល់ថា
ចំណុចកន្លែងណាដែលយើងគិតថាពិបាកក្នុងការអនុវត្តការសាមគ្គីភាពហ្នឹងណាបាទចំណុចឡើង the most difficult is not understand each another. Like sometimes we are honest, we want to do something honest, but other people not understand and not like trust. They don't trust you or you don't understand their need. តើយើងគេមិនទុកចិត្តយើងឬមកក៏យើងមិនយល់ពីការត្រូវការរបស់គេ Say sometimes their thinking is different from what we are doing. Yeah, so you must understand them. So I think can I say the difficult thing is the listening, the understanding part. ចឹងគាត់អាចនិយាយបានថាអ្វីដែលពិបាកជាងគេគឺពិបាកក្នុងការប្រើការស្ដាប់ដោយចិត្តស្មោះមានថាយើងអត់យល់ពីគ្នាទៅវិញទៅមកហ្នឹងហើយ Or no, it's not. Huh? Yes. Correct. Huh? Yeah, because this sister me also find the most difficult to really listen with empathy. សូម្បីតែគាត់ខ្លួនឯងហ្នឹងក៏គាត់គិតថាពិបាកប្រើការស្ដាប់ដោយចិត្តស្មោះដែរគាត់កំពុងតែរៀនដូចគ្នា But I believe that if you keep practicing, it will help with every other thing inside the public victory. Yeah. In your synergy, in your thing win-win, if you can just focus on habit 5, seek to understand first. ចឹងបើសិនជាយើងអាចអនុវត្តពីទម្លាប់ទី1ទី2ទី3ទី4រហូតដល់ទម្លាប់ទី5ហ្នឹងគឺយើងនឹងអាចប្រើអាការស្ដាប់ប្រើការស្ដាប់ដោយចិត្តស្មោះនឹងបានល្អហើយអត់តែយើងមានទម្លាប់5ហ្នឹងសិនទីជាពិសេសទី5ហ្នឹងហ្មងដែលយើងត្រូវយល់ពីគេសិនណាចាំឲ្យគេយល់ពីយើងវិញ And to really listen, you also must be proactive. You must know what is important, put first thing first, you know, the golden egg and the goose. And you must begin with the end in mind, which is I want to understand the person, not make the person understand. So all these things is working together in a synergy, you know, everything must work together. ចឹងដើម្បីយើងយល់ពីគេតើតើយើងមាន proactive ហើយយើងត្រូវមានដឹងពីអ្វីដែលសំខាន់ហើយយើងត្រូវចាប់ផ្ដើមគិតមុនធ្វើទៀតបានយើងអាចមកយល់គេហើយយើងអាចសាមគ្គីគ្នាបានអញ្ចឹងអ្វីៗទាំងអស់នៅក្នុងទម្លាប់របស់យើងហ្នឹងគឺយើងត្រូវប្រើវាទាំងអស់ដើម្បីអាចសម្រេចអាទម្លាប់ខ្ពស់ៗនេះបាន Okay. Next week we go, okay, I have some homeworks here to finish off habit 6. So you can do maybe next Saturday. This one no rush. So so Chitra, you go through with them lah next Saturday. Next Thursday we're going to start the last habit already. Sharpen the saw. You know what is sharpen the saw? The next week is Shumban. Oh, this week is Shumban ah. Oh, okay. Then do homework lah. Yeah. Then I see you next week. Yeah. Okay, so got free time read the book because we're finishing. You can just flip through the book. Any page you don't understand, you let me know. Okay.